kita boleh mulakan surah At-Talaq. Surah At-Talaq ayat 5. Dah sedia semua? Ayat 5 ya, surah Talaq. Surah yang ke-65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika itu amrullah, perintah Allah. Anzalahu, telah menurunkan ia akannya. Ilaikum, kepada kamu. Waman, dan barang siapa yattaqi, ia bertakwa, Allah, kepada Allah, yukafir, ia hapuskan, anhu, darinya, sayyiati, akan kesalahan-kesalahannya. Akan kesalahan-kesalahannya. Wa yu'zim, dan ia gandakan, lahu, baginya, ajron, akan ganjaran. Simak semula. Zalika amrullahi anzalahu ilaikum. Itu urusan Allah, telah menurunkan ia akannya kepada kamu. Mengenai tentang iddah, ya, di atas, setelah berlaku penceraian, ya. Jadi di situ ada peraturan-peraturan iddah. Itu adalah, ya, perintah Allah yang Allah telah turunkan kepada kamu. Wa may yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi. Dan barang siapa ia bertakwa kepada Allah, ia hapuskan darinya akan kesalahan-kesalahannya. Nak mencari jalan, ya, supaya kesalahan-kesalahan kita itu terhapus adalah dengan jalan bertakwa kepada Allah, yaitu mencari satu jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah atau takut akan azab Allah. Wa yu'zim lahu ajron, dan ia gandakan baginya akan ganjaran. Yu'azim daripada pertanda azim, besar, ya. Jadi sesuailah dengan maksud, ya, Allah, ia gandakan akan ganjaran baginya. Mana selain daripada Allah hapuskan kesalahan-kesalahan, Allah akan memberikan pahala yang besar. Itu dikatakan yu'zim, ia besarkan dengan maksud ia gandakan. Baik, ya, kita teruskan lagi ayat yang ke-6. Askinu. Askinu, beri tempat tinggallah olehmu. Beri tempat tinggallah olehmu. Hunna, akan mereka. Min, daripada. Haisu, mana-mana. Sakantum, telah tinggal kamu.
Min daripada wujidtum, telah kamu nanti ya, telah tinggal kamu, min daripada wujidtum, kemampuan kamu. Asal makna wujud wajada, dapati, tapi tidak sesuai dengan makna kamu dapati. Jadi dengan maksud di sini ialah kemampuan kamu. Wala tudarru, dan tidak boleh ia dibahayakan. Dan tidak boleh nanti. Dan tidak boleh kamu bahayakan, ya, bukan ia, ya. Dan tidak boleh kamu bahayakan. Hunna, akan mereka. Akan mereka. Litudayyiku, supaya kamu sempitkan. Alaihina, atas mereka. Wa in, dan jika. Kunna, adalah mereka. Ulati, orang-orang yang mempunyai hamlin, kandungan. Fa'anfiku, maka beri belanjalah olehmu. Maka beri belanjalah olehmu. Alaihina, atas mereka. Hatta, sehingga. Yadokna, mereka melahirkan. Hamlahuna, akan kandungan mereka. Fa'in, maka jika. Ardokna, telah melahirkan mereka. Lakum, bagi kamu. Fa'atuhunna, maka berikanlah olehmu akan mereka. Ujurahunna, akan upah mereka. Wa'tamiru, dan bermesyuaratlah olehmu. Bainakum, di antara kamu. Bil ma'ruf, dengan cara yang baik. Wa in, dan jika.
ta'asartum, telah payah kamu. Fasaturdi'u, maka bakal ia susukan. Maka bakal ia susukan lahu baginya ukhra, akan perempuan yang lain. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-6. Askinuhunna, beri tempat tinggallah olehmu akan mereka. Maknanya perempuan-perempuan yang ditalak, ya, berikan tempat tinggal mereka. Min haitsu sakantum, daripada mana-mana telah tinggal kamu. Di mana kamu tinggal, di situ beri tempat kepada mereka waktu dalam iddah. Min wujidtum, daripada kemampuan kamu. Mana mengikut kemampuan, ya, tempat tinggal kamu. Wala tudarruhunna. Tadi saya terjemah tidak, ya, elok sesuai dengan sini dengan makna jangan, ya. Dan jangan kamu bahayakan akan mereka. Dan jangan, ya. Dan jangan kamu bahayakan akan mereka litudayyiqu alaihinna, supaya kamu sempitkan akan mereka, atau supaya kamu menyempitkan akan mereka. Maknanya, ya, dilarang, ya, menyusahkan mereka, iaitu perempuan-perempuan yang ditalak, ya, dengan tidak ada dibagi nafkah waktu dalam iddah, ya, dengan tidak ada diberi tempat tinggal, ya, sementara, ya, itu dikatakan sebagai kamu telah menyempitkan mereka. Wa in kunna ulati hamlin, dan jika adalah mereka orang-orang yang mempunyai kandungan, mana sekiranya perempuan atau isteri itu, ya, ada mengandung. Wa anfiqu alaihinna, maka beri belanjalah olehmu ke atas mereka. Hatta yadokna hamlahunna, sehingga mereka melahirkan akan kandungan mereka. Sebab, ya, iddah mengandung ini, ya, sehingga melahirkan anak. Seandainya, ya, dekat dengan kelahiran dia bercerai, ya, seminggu nak lahir bercerai, maka iddahnya seminggu lah, ya. Tapi kalau awal kandungan dia bercerai, iddahnya panjang, 9 bulan ataupun 8 bulan, ya. Itu mana iddah dia. Sebab iddah perempuan mengandung ini sehingga melahirkan anak, ya. Fa in arda'na lakum, maka jika telah melahirkan mereka lakum bagi kamu, watu hunna ujurahunna, ya, maka jika arda'na, sorry fa in arda'na tadi, ya, bukan maka jika telah menyusukan mereka. Tengok betul tak? Maka jika telah menyusukan mereka lakum bagi kamu, itu, ya. Fa'tuhunna, maka berikanlah olehmu akan mereka ujurahunna, akan upah-upah mereka. Maksudnya, dah melahirkan tadi, si ibu ini akan menyusukan anak itu. Jadi selama dia menyusukan anak itu, si, ya, bapa ini, dia kena memberikan, ya, nafkah ataupun upah kepada si ibu itu,
kerana dia menyusukan anak kamu. Ya. Itu dikatakan di sini. Fa in arda'na lakum, maka jika telah menyusukan mereka bagi kamu, maka berilah olehmu akan mereka akan upah-upah mereka. Itu maknanya, ya, bagi kamu ni mana anak, ya, kepunyaan kamu. Ya, jadi, ya, kamu kena bertanggungjawab, ya, memberi upah kepada, ya, isteri yang diceraikan tadi. Ya. Sebab dia menyusukan. Wa tamiru bainakum bil ma'ruf, dan bermesyuaratlah olehmu di antara kamu dengan cara yang baik. Mana kalau ada apa-apa urusan berkaitan dengan anak, ya, maka hendaklah bermesyuarat, berbincang di antara, ya, bekas suami isteri ini. Ya. Contohnya misal kata si ibu ini dia tidak sanggup nak menyusukan anak sampai 2 tahun. Selama 1 tahun ataupun 6 bulan, ya, si bekas isteri ini dia nak bekerja. Dia tak nak menyusukan anak tu. Jadi berbincang, ya, bagaimana nak menguruskan anak ini. Ya, maka wa in ta'asartum, maka jika telah payah kamu, fasaturdi'u, maka bakal ia susukan lahu baginya ukhra, perempuan yang lain. Maknanya kalau seandainya ia menjadi kepayahan, ya, si ibu ni dah tak nak menyusukan lagi, si ibu dia nak bekerja, ya, dia tak nak menyusukan anak ini, maka berbincang, ya, berikan kepada perempuan lain yang boleh menyusukan. Menyusukan ini tidak semestinya dibahasakan menyusukan badan, ya, mana diupahkan, ya, perempuan untuk menjaga dan memberikan susu, ya, kepada si anak ini. Ini juga masih tanggungjawab si suami, ya, berkaitan dengan, ya, upah untuk memberi meletakkan anak kepada pengasuh, ya, dan pengasuh inilah yang memberikan, ya, susu, makanan kepada si anak ini. Selama itu si bapa masih bertanggungjawab untuk, ya, memberikan upah kepada pengasuh itu. Ya. Seandainya si ibu ini masih lagi menyusukan 2 tahun contohnya, ya, dia masih lagi menyusukan 2 tahun. Selama 2 tahun si bapa ini tidak boleh mengabaikan, ya, tanggungjawabnya. Dia kena memberi upah, ya, ataupun nafkah kepada si bekas isterinya kerana dia masih menyusukan anaknya. Ini semua adalah amrillah, mana perintah Allah Ta'ala. Ya. Tidak boleh si suami ini bila bercerai dia terus lepas tangan kalau seandainya ada kaitan dengan anak. Tapi kalau tak ada kaitan dengan anak tu lebih mudahlah. Tapi kalau ada kaitan dengan anak, dia masih bersambung lagi. Ya, bersambung ikatan tu kerana anak. Ya. Dengan si ibu dah tak ada lagi. Tapi dengan si anak ni masih ada ikatan lagi. Ikatan dalam segi nafkah dan tanggungjawab. Ya. Baik, kita sama lagi. Ayat yang ke-7. Liyunfik, hendaklah ia belanjakan. Zu sa'atin, zu yang mempunyai, sa'atin kelapangan,
ataupun braket kemampuan, min sa'atihi, daripada kelapangannya. Waman, dan orang yang, dan nanti. Jangan tulis dulu. Dan barang siapa qudira, telah disempitkan ia, alaihi, atasnya, rizquhu, akan rezekinya, fal yunfik, maka hendaklah ia belanjakan, mimma, daripada apa yang, atahu, telah ia berikan akannya, Allahu, oleh Allah. La yukallifu, tidak ia beratkan, Allahu, oleh Allah, nafsan, akan satu diri, illa, melainkan, ma, apa yang, ataha, telah ia berikan akannya, saya ja'alu, bakal ia jadikan, Allahu, oleh Allah, ba'da, sesudah, usrin, kesusahan, yusra, akan kemudahan. Semak semula. Liunfik zu sa'atin min sa'atihi, hendaklah ia belanjakan oleh orang yang mempunyai kemampuan atau kelapangan, daripada kelapangannya. Ya, maknanya orang yang mempunyai kemampuan atau kelapangan dalam segi rezeki, ya, maka hendaklah diinfakkan mengikut kemampuannya, ya. Dalam hal, ya, tanggungjawab terhadap, ya, anak-anak dan bekas isteri yang menyusukan, ya. Waman qudira alaihi rizquhu, dan barang siapa telah disempitkan atasnya akan rezekinya, fal yunfik, maka hendaklah ia belanjakan, mimma atahullah, daripada apa yang telah ia berikan akannya oleh Allah. Ya, orang yang luas dengan keluasannya, orang yang sempit, ya, rezekinya, maka dibelanjakanlah apa yang dia mampu daripada apa yang Allah berikan, ya. La yukallifullahu nafsan illa ma ataha, tidak ia beratkan oleh Allah akan satu diri melainkan apa yang telah ia berikan akannya, ya. Maknanya Allah tidak akan memikulkan beban
keberatan, melainkan sekadar yang Allah berikan kepadanya. Maknanya ikutlah kemampuan itu. Saya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Bakal ia jadikan oleh Allah sesudah kepayahan akan kelapangan atau kemudahan. Maknanya mula-mula ia payahlah sebagai seorang suami atau bekas suami tadi bertanggungjawab dengan memberi nafkah kepada anaknya. Itu adalah kesukaran sementara, yang mana depan kesukaran itu atau kepayahan itu ada kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesukaran itu ada kesenangan. Inna ma'al usri yusra. Baik, sambung lagi ayat yang ke-8. Wa ka'ayyin, dan berapa banyakkah min qaryatin, daripada negeri, atat, telah mendurhakai ia, an dari amri, perintah, Rabbiha, Tuhannya, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya, fahasabnaha, lalu telah kami hitung akannya, hisaban, hitungan, syadida, yang bersangatan, wa azabnaha, dan telah kami azab akannya, azaban nukrah, azab yang sangat pedih. Fazaqat, maka telah merasai ia, wabala, akan seksaan, amriha, urusannya, wakana, dan adalah ia, akibatu, kesudahan, amri, urusan, amriha, urusannya, usra, kerugian. Semak semula. Wa ka'ayyin min qaryatin, dan berapa banyakkah daripada negeri, atat, telah durhaka ia, an amri rabbiya,
dari perintah Tuhannya wa rasulihi dan rasulnya. Ya. Berbanyak negeri yang mana mereka telah menurhakai perintah Allah dan rasulnya. Fahasabnaha hisaban syadidah. Lalu telah kami hitung akannya hitungan yang bersangatan. Ya. Hitungan Allah Ta'ala adalah azab. Azab di akhirat bersangatan buat mereka. Sebab di dunia mereka tidak boleh menerima orang yang bernama Ahmad. Ahmad itu makna Nabi Muhammad lah. Di dunia mereka tidak iktiraf, tidak mengaku. Tapi mereka katakan bahawa Al-Quran itu adalah dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Ini semuanya adalah makhluk-makhluk yang mendurhakai perintah Allah dan Rasulnya. Ya Allah akan hitung dengan hitungan yang bersangatan. Mana hitungan bersangatan itu azabnya bersangatan. Wa azabnaha azaban nakira. Dan telah kami azab akannya azaban nakira. Azab yang sangat pedih. Fazaqat, maka telah merasai ia wabala amriha. Wabala tu satu perkataan. Akan akibat atau kita bahasakan seksaan. Akibat ataupun seksaan amriha, urusannya. Wa kana akibatu amriha husra. Dan adalah kesudahan urusannya urusannya husra, kerugian. Mana daripada akibat perintahnya, urusannya yang salah, apa yang diterima ialah kerugian di akhirat. Mana batal apa yang mereka lakukan. Sekejap. Jadi kita sambung lagi ayat yang ke 10 A'adda telah menyediakan ia Allahu oleh Allah lahum bagi mereka azaban akan azab syadidah yang bersangatan fattaqullaha maka bertakwalah olehmu
kepada Allah. Ya ulil albab, wahai orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Alladzina, yaitu orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Qad, sungguh. Anzala, telah menurunkan ia. Allahu, oleh Allah. Ilaikum, kepada kamu. Zikra, akan peringatan. Baik, saya masuk mula. A'adallahu lahum azaban syadidah. Telah menyediakan ia oleh Allah bagi mereka azab yang bersangatan. Wattaqullah, maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Ya ulil albab, wahai orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Allazina amanu, yaitu orang-orang yang telah beriman mereka. Qad anzalallahu ilaikum zikra, sesungguhnya telah menurunkan oleh Allah kepada kamu akan peringatan. Peringatan ini kias dia kepada Al-Quran, ya. Zikir di sini, zikran itu zikir. Yang dimaksudkan ialah Al-Quran. Ya, sesungguhnya telah menurunkan oleh Allah kepada kamu akan peringatan, yakni Quran. Ya. Baik, ayat yang ke-11. Rusulan, seorang Rasul. Yatlu, ia bacakan. Alaikum, atas kamu. Ayatillah, akan ayat-ayat Allah. Mubayyinat, beberapa yang terang. Liyukhrijah, supaya ia keluarkan. Allazina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka. As-solihati, akan beberapa. Nanti kita terjemah begini. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka as-solihati, akan amal-amal soleh. Terjemah macam tu. Akan amal-amal soleh. Minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan. Ilan nur, kepada cahaya. Waman, dan barang siapa. Yu'min, ia beriman.
Billahi dengan Allah. Wa ya'mal dan ia beramal. Solihah, amal soleh, akan amal soleh. Yudkhilhu, ia masukkan akannya. Jannatin, ke kebun-kebun syurga. Tajri, ia mengalir. Min tahtiha, daripada bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Abadan, selama-lamanya. Qad, sesungguhnya. Ahsana, telah memperbaguskan ia. Allahu, oleh Allah. Lahu, baginya. Rizqan, akan rezeki. Baik, saya semula ayat yang ke-11. Rasulan yatslu alaikum ayatillah. Seorang rasul. Yang dimasukkan seorang rasul ini ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Itu yang dikatakan rasulan di sini. Allah utuskan seorang rasul, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yatslu alaikum ayatillah. Ia bacakan atas kamu akan ayat-ayat Allah. Mana rasul yang membacakan kalam Allah ini, yaitu Al-Quran. Mubayyinat, beberapa yang terang, jelas, menerangkan. Liyukhrijal ladzina amanu, supaya ia mengeluarkan akan orang-orang yang telah beriman mereka. Wa amilus solihati, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan. Ilan nur, kepada cahaya. Maksudnya, kedatangan Rasul ini membacakan ayat-ayat Allah dengan terang. Tujuannya untuk mengeluarkan orang yang beriman dan beramal soleh itu daripada kegelapan. Kegelapan itu ialah kekufuran kepada cahaya. Cahaya itu ialah iman. Itu bahasa kias, ya. Jadi yang dikatakan gelap itu adalah kekufuran. Yang dikatakan cahaya itu adalah iman. Wa may yu'min billah,
Dan barang siapa ia beriman dengan Allah, wa ya'mal solihah, dan ia beramal akan amal soleh, yudakhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar, ia masukkan akannya ke kebun-kebun syurga, ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha abadah, orang-orang yang kekal di dalamnya selama-lamanya. Ini balasan dari Allah kepada siapa? Kepada orang yang beriman dengan Allah, beramal soleh. Allah janjikan, yaitu syurga. Surga yang mana kedudukannya akan terlihatlah sungai-sungai yang mengalir. Ya, mereka akan duduk dalam surga ini kekal, abadan, selama-lamanya. Bukan sekadar kekal, tapi abadan, selama-lamanya. Qad ahsanallahu lahu rizqah. Sesungguhnya telah memperbaguskan oleh Allah baginya akan rezeki. Mana rezeki di surga, ia sentiasa diperbaguskan oleh Allah Ta'ala. Itulah hakikat janji Allah atau balasan Allah kepada orang yang beriman dan beramal soleh. Mereka akan duduk dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan abadan selama-lamanya. Ayat yang ke-12. Allahul lazi, Allah yang khalaqa, telah menciptakan ia, sab'a samawat, 7 langit-langit, wa minal ardi, dan daripada bumi, mislahunna, seumpamanya, ya tanazzalu, ia turunkan, al-amru, akan perintah. Nanti ia turunkan, ya tanazzalu, ia turunkan al-amru, oleh perintah. Tadakannya ia, oleh perintah. Bainahunna, di antara mereka. Lita'alamu, supaya kamu mengetahui, annallaha, bahwasanya Allah, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Wa annallaha, dan bahwasanya Allah, qad, sungguh, ahata, telah meliputi ia, bi kulli syai'in, dengan tiap-tiap sesuatu, ilman, pengetahuannya,
Baik, semak semula. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mislahunna. Allah yang telah menciptakan ia akan 7 langit-langit, dan daripada bumi mislahunna seumpamanya. Jadi itu yang dibahasakan oleh orang-orang kita. 7 petala langit dan 7 petala bumi. Ya. Jadi 7 petala langit itu dia punya tingkatan. Ya, tingkatan langit tu sampai ke 7. Banyak bukti-bukti yang menunjukkan ya, langit itu bertingkat-tingkat sampai 7 petala langit. Yang kita lihat itu, ya, itulah langit yang paling bawah, ya, yang menutupi bumi. Ya. Dan di atasnya ada lagi 6 petala langit. Tapi di sinilah ayat yang menerangkan mislahuna. Selalu tidak menyebut mislahuna, disebut wa minal ardi. Khalaqas samawati wal ardi. Allah telah menciptakan langit-langit dan bumi. Tak diterangkan mislahuna. Jadi mislahuna ni kita tengok dalam ayat surah Tolak ini. Ada mislahuna. Mana seumpamanya itu balik kepada 7. Artinya bumi itu juga 7. 7 di sini boleh dikatakan sebagai bukan tingkatan, tetapi dikatakan sebagai lapis. Ya, bumi ini berlapis-lapis sampai 7. Ya, sampai ke 7. Itu dikatakan berlapis-lapis. Ya. Sebab itu bumi ini bulat. Ya. Bila digali itu, ya, didapati tanah itu berlapis-lapis. Ya, sehingga menemui daripada liat, menemui pasir, menemui batu, ya. Jadi berlapis-lapis. Jadi mislahuna itu nak menunjukkan bahawa ya, bumi itu juga berlapis sampai 7 lapis. Kalau langit, ya, itu sesuai dengan tingkatan. Sebab ayat-ayat lain Nabi juga naik ke langit, ya, dan setingkat demi setingkat. Ya, itu dah sahih lah. Jadi bumi tidak dikatakan pun ada, ya, tingkatan, tapi ada lapisan. Ya. Ya tanazzalul amru bainahunna. Ia turun oleh perintah, ya, di antara mereka. Turunlah perintah, ya, di antara mereka, iaitu wahyu. Ya, Allah turunkan wahyu. Lita'lamu, supaya kamu mengetahui, annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Allah atas tiap-tiap sesuatu amat berkuasa. Allah telah ciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi. Ya. Allah berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Dan bahwasanya Allah sungguh telah meliputi ia dengan tiap-tiap suatu pengetahuannya atau ilmunya. Ya, meskipun sebesar-besar langit, ya, sebanyaknya bumi atau planet, semuanya pada ilmu Allah Ta'ala. Sebab yang maha penciptanya dia. Jadi dia maha mengetahui. Hatta sehinggalah kepada kita punya niat, nawaitu, hati, ya, pada ilmu Allah. Allah ketahui. Ya. Maka tamatlah surah Tolak. Ya. Akan datang kita masuk satu surah lagi, namanya Suratul Tahrim. Ya. Surah Tahrim. InsyaAllah. Ya, kalau ada pertanyaan selepas ni kita boleh tanya. Boleh baca doa dulu, cikgu.